Enggak? Nong o je lahar senamjagi tongmani bisi busung ni yagulo lahar no lama no norok man manik lai. Konsenje kasima balama sini sebelum ya, oh lama aspas sitrama kayak nenggari rok, bisa pilih ke bogari rok, hanya saya ekso hentini bisa tega nanggo. Kita usut posor bang kanggo sias dia kita hanya dia. Bor ni sini bor mana apa lama? Tahu ko salto sini sini ayam bolak bolak sini. Tam samung kelajak tongor tahu. Tahu ko irok boy tonggo. Lama tano, hay lama ni. Asuk bisi boson iya golo tini omai ke lama mana ibo mahai kha. Sudah bekas santi sudah. Anu dong suka buka bos. Sabori mak reda nama. Tahu ko sini milar gula. Oke Bisnu Dewa rumah para apa jalur sorah itu di sini. Kayak lama lagi brick soiling tongmani kesam. Kayak onek bos orang kah public ni demand. Apa thanglai maya, phailai maya, brick soiling bu repairing job ni ya. Kayak tabuk apa special assistance for state capital ni. Apa fund place khajaka. Kayak second demand do apa mangka. Kayak apa tahu black top ngai tongta. Busuk bisi ni ya golo. Busuk bisi abo orni kami ni borong sinai karena abo kami onek kesam abo third generation dok nai o jaga je kami khajak mani gai tabuk finally na thangi dong gai chungbo onek khusi abo PWD engko execute khai tong ta এরকম এমএলএ চামানি ইয়াগুলো প্রায় 2 বছর হয়নি দঙ্গা 4 বছর কাছে পাই তো বুসি জরাতেই কাম রক তালো খাইজা কেন ইন এরিয়া kam katal major projects around 70 crores ni above engka engkai total projects nai khangke more than 100 crores project engka PWD simi motamoti 13 hoite 14 ta lama engka engkai major road more than 3 kilometers 4 kilometers engka engkai aron bising bo chigon lama to ngin tongo tak buskango tender engjak engkai borok o financial year paikangke samung chengnai abo haiko tini bo thayo thanai surendra riang para abo bo agi ni simi more than 100 years engka engkai brick soiling mani 30-40 years engkai borok abo demand khaiman tongo engkai finally abo bo RIDF nabad ni hoite abo sanction engka engkai special assistance RIDF am haike kwbangma sanction engka PWD rok bo belai no chaito kham borok no bo hambai mari